Hello. Ok, ua tsaug na MC. Ua ntej kuv yuav los tham peb los rau peb no ces kuv yuav thov hu kuv qhab nab nrog kuv khiav hauj lwm rau peb tsev neeg xeem Yaj nyob hauv Fresno County no nej los saum no thiab yom. Ib ces thov caw kuv poj niam na, yog kuv tus poj niam yog kuv tus khub. Ces tus thib ob ces thov caw pab thas Tswv Hmoob nrog rau nws tus tab zag, pab thas Zaj nrog nws tus tab zag, tus secretary Hnub Vaj los yog niam tij Zam Muas, nkawd puas tau txog qhov no. Kuv tus nim no activity organizer Zam Muas Yaj, kuv hu leej twg ces twg los lawm, tsis los saum no li. Nim no ces kuv tus historian Ceeb Yaj, peb tus nim no next vice president next 4 year, and Maiv Yias Vaj, nim no tus treasurer. Ceeb thiab Maiv Yias nyob qhov twg lawm? Nyob zoo, yav yuav tsaus ntuj no, thov nej zam txim ces kuv ho mus hais ob peb los rau peb cov nim no elected official ob peb los rau kuv mam rov qab los nrog nej sawv daws tham. On behalf of Yang United of Fresno County, I would like to take this opportunity to thank the City of Fresno, Fresno County, and all the elected officials that are being here today. Thank you for your support in the past and your presence today. It means a lot to the Hmong community, especially for the Yang clan. Thank you very much. Nyob zoo rau tag nrho kuv tsev kwv tij, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov coj noj coj ua, uas nej sawv daws nej tuaj tau tuaj koom peb rau hnub no, yog ib qho chaw los yog ib yam ua rau kuv tus kheej thiab kuv tsev neeg zoo siab heev hais tias nej tau muab nej lub caij lub nyoog uas muaj nuj nqis tso pov tseg. Ua li pas tas Doctor Ntxawg hais, nej muaj ib txhia xav xav mus tua nas los yeej vim muaj peb lub event no nej thiaj tsis tau mus tua nas, los ua nej sawv daws tsaug na, vim nej xam tias muaj peb, nej muab peb saib ua lub zoo sam xeeb. Ua nej sawv daws tsaug nej tuaj koom peb. Txij li thaum 2018 los no kuv los tau sawv cev ua tus thawj coj los yog tus president rau peb lub koom haum Yaj United of Fresno County no los txog rau hnub no. Ob xyoo dhau los, vim muaj tus kab mob 19, peb peb tug saum no los yog tag nrho peb qab nab saum no, sorry kuv muaj xib tug los, txiv Ntxoov Xab, tus tseem ceeb tshaj plaws hauv peb tsev neeg na, tus no yog tus laus, muaj hnub nyoog lawm tab sis mas ua yam kuv thiaj xav tias yog tsis pom li na, txiv Ntxoov Xab thiab ntawm Ntxoov Xab. Es hlob Tswv Hwm thiab nws tij Tswv Hwm thiab. Thov txim, my mistake na kuv. Tsis muaj plaub tug no ces txhua txhua xyoo peb lub tsiab peb caug peb tsis muaj npias haus, peb tsis muaj dej haus, tsis muaj mov noj li na. Peb tsis muaj phooj muaj ywg tuaj li. Thov txim ntau. Tau ob xyoos los no peb vim lub teb lub chaw los vim tag nrho ntiaj teb no tau muaj tus kab mob 19, peb tsev neeg thiaj li, peb peb leeg no saum no los tag nrho kuv qhab no peb kuj nrog rau cov board director, cov board advisor no tham, peb thiaj li txiav txim siab tsis los ua lub tsiab peb caug, vim peb txhawj xeeb txog tias tus kab mob no yog peb ua ib lub event los ua kev noj kev haus, ua kev lom zem kom peb tau sib ntsib, tsam ho peb tej kwv tej tij, peb tsev neeg ho tuaj muaj kev muaj mob muaj nkeeg, ces peb yuav tau xyuas hais tias qhov twg yog qhov tseem ceeb. Yog peb los ua ib tug thawj coj, peb tau xyuas tias peb tsev neeg yuav tau noj qab nyob zoo, kom txhob raug kev mob kev ntsaj. Es yog li no, ob xyoos ua ntej, peb thiaj tau caw nej cov coj noj coj ua tuaj nrog peb tsev Xeem Yaj noj tsiab peb caug los yog ua lwm yam party. Tiam sis ob xyoos tom qab no, no ces peb thiaj li tsis muaj li ntawd no vim peb yuav tau los saib kev noj qab haus huv kom peb tsev neeg txhob raug ploj raug tuag, txhob raug mob raug nkeeg. Es thov txim ntau, peb yuav ua li qhov peb xav, ces yog li thiaj tsis muaj li no. Ib qho, qhov tseem ceeb heev, nej tag nrho peb tsev neeg tsev Xeem Yaj, nej zam lub txim pub rau peb qhab nab tam no thiab. Yeej vim hais tias ob xyoos tom qab no peb yeej try ua peb qhov best kawg nkaus lawm, tiam sis tej vim hais tias tus kab mob no ces zoo li peb qhov service twb tsis cuag ncua, twb tsis ua tau npaum li peb lub siab xav es peb xav tau na. Yog no thiaj thov nej zam lub txim pub. Kuv thov ua tsaug ntau rau tag nrho kuv qhab nab nyob saum no, li ob tug pab thas, li pab thas Tswv Hmoob thiab nws tus tab zag, pab thas Zaj, nws tus tab zag, tus secretary niam Zam Muas, tus activity organizer Zam Muas, nim no tus treasurer Maiv Yias, nws yog niam Ceeb, thiab peb tus historian Ceeb, nrog rau peb ob tug PR, public relation, Tswv Hwm thiab nws tij Tswv Hwm, txiv Ntxoov Xab thiab tus Ntxoov Xab nkawd. Ua nej sawv daws tsaug hais tias nej muaj nej lub caij lub nyoog, nej muaj lub sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv, los nrog kuv poj niam peb nim no li tej qav tej num pub rau kwv rau tij txhua txhua yam, thiab nej lub caij lub nyoog tsis hais nyiaj txiag, tsis hais dag zog, los yog tsis hais caij nyoog, nej yeej muab nej lub tag lub siab lub ntsws. Es qhov no kuv thov ua nej sawv daws tsaug, thiab kuv xav hais tias hauv tsev neeg los lawv yeej yuav pom nej txoj kev zoo. Es ua nej sawv daws tsaug na, yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav zoo tshaj es kuv yuav hais tau rau nej. Qhov no mus, kuv thov hais qhia rau nej txhua txhua tus tuaj hauv no los nej tej zaum nej yeej paub lawm. Ua ntej yuav muaj ib lub koom haum ruaj khov tseem ceeb los yog zoo li peb lub Yaj United of Fresno County no, yeej vim muaj tej zoo kwv zoo tij, zoo thawj coj, thooj siab koom ntsws, tsis hais plaub ntug, kab mob kev nkeeg, kab tshoob kev kos, los yog kev sib pab dag zog. Yog li no thaum kuv tau los sawv kev no, kuv thiaj li cav tab muaj xws li peb pab board advisor, peb muaj pab hais plaub hais ntug, peb muaj cov uas los lim kab mob kev nkeeg, los lim foob lim kos, peb muaj cov los hais txog, los pab txog lub education, peb muaj cov entertainment, peb muaj cov youth, nej historian, thiab finance department. Tag nrho cov department no yog cov peb los tsim tsa. Es yog li no peb tsev neeg thiaj muaj raws li yav tas los muaj tej kwv tij yog tsev xeem Yaj nyob hauv no, lawv muaj tshoob muaj kos noj, tsis muaj leej twg, lawv mus thov tsis tau, mej koob thiaj com los thiaj hais rau peb tsev koom haum, peb koom haum thiaj mus pab tau. Leej muaj ib tug ntuas sim, yog lawv tsis muaj kwv muaj tij, lawv tsis pom qab thov thawj lwm tub ncig los hais rau hauv koom haum, ces peb thiaj hais rau lub department nws tuav lub kab mob kev nkeeg, lawv thiaj mus li, es peb nrog mus li, es kom txhob tau kev nyuaj siab. Tej no yog tej yam peb tsev neeg yeej yog thooj siab koom ntsws tiag tiag. Kuv thov nej ua nej sawv daws tsaug, txhua txhua yam uas nej ua rau hauv koom haum los peb ua rau peb tsev neeg, yog ib yam muaj nuj nqis heev, ib yam Amelikas tias yog priceless na. Peb yam no nyiaj txiag yuav tsis tau, tiam sis vim muaj nej cov kuv tau hais los no, nej muaj lub siab dawb siab zoo, nej thiaj li tau sib pab. Es kuv hais ib los xwb los nej sawv daws peb thiaj tau sib pab, peb tsev neeg thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Ua nej sawv daws tsaug na. Yam no yog ib yam hais tias tsis yog kuv xwb, tsis yog muaj peb pab tim no xwb, yog tsis muaj nej, peb lub koom haum yeej yuav tsis ruaj ntseg ruaj khov npaum li niaj hnub nim no. Es ua nej sawv daws tsaug. Yeej vim muaj kev muaj COVID li puag ta peb tau hais los, ces yog li no peb thiaj tsis, tej zaum nej twb tsis tau paub hais tias yog li no peb koom haum no leej twg nyob qhov twg, leej twg ua qhov twg. Tiam sis kuv, nej txhob xav li cas, txhia niaj txhia zaus kuv hais lus mas nej hnov zoo tsis muaj 5 nas this tas, tab sis zaum no yuav ntev dua txhia niaj txhia zaus na. Es hauv no peb vim muaj cov tseem ceeb li no, es tus no ces yog nej txhob paub li thaum kuv los tuav lub koom haum no, ces tus no yog ib tug tseem ceeb heev rau kuv. Es yog ua ntej muaj li yam dab tsi, kuv nrog nws sab laj thiab nrog nws tham ua ntej tso, peb mam ho muaj li cas los peb mam ho tham ntxiv tau. Ua ntej thaum kuv ob tug Loos Pab Thas no thiab kuv peb tham tag ces thawj tug peb yuav consult nrog, yog ib yam li yog peb tus personal advisor no los mas, yog Professor Txawj Teeb. Es Txawj Teeb no nyob qhov twg thov koj sawv rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws paub koj thiab. Professor Txawj Teeb koj nyob qhov twg lawm? Nyob puag tom kawg los na. Ces Professor Txawj Teeb kuv hais me los tej nej paub ntau lawm, nws yog ib tug neeg zoo. Kuv, nej yeej paub Txawj Teeb ntau tshaj qhov kuv ces kuv tsis xav qhuas Txawj Teeb ntxiv thiab na. Ces qhuas ntxiv ces tsam hais zoo li yog kuv muab tham dhau lawm. Ces peb cov board advisor yeej muaj raws li pas tas nej tau pom los no, tab sis kuv hais nej npe thov nej sawv thiab na. Thawj tug yog txiv Kab Leej Dav, yog tus chair nyob hauv advisor. Tus thib ob yog former pab thas Nkaj Tsav Yaj, pab thas Nkaj Tsav. Tus thib peb yog former pab thas Txawj Zoo. Ces li pab thas no koj ntxawg has former xwb. Ces tus thib plaub yog former pab thas Nyiaj Teeb. Tus thib tsib yog Nyiaj Xeeb, Nyiaj Xeeb Yaj, yog ib tug neeg txwj neeg laus tuaj tag hauv peb tsev neeg. Tus thib rau, kuv tham me tej nej paub ntau yog Doctor Foom Looj. Peb muaj tib tug, muaj ob tug, ib tug yog Suav Looj, ib tug Foom Looj, ib tug yog Doctor Foom Looj. Ces tus thib plaub no yog tij laug Xauv Yas. Xauv Yas, tij laug Xauv Yas koj nyob qhov twg lawm tij laug Xauv Yas? Ces tij laug Xauv Yas yog ib tug tseem ceeb rau peb tsev neeg. Tus kawg no yog hauv ntawm peb cov advisor no yog tij laug Tooj Leej. Tij laug Tooj Leej, nyob qhov twg tij laug Tooj Leej? Vim muaj nej cov paub tab no, peb lub koom haum thiaj li nyob ruaj ntseg li niaj hnub no. Ua nej sawv daws tsaug, es nej los nrog peb serve tau 4 xyoos. Ntxiv mus peb ho tseem muaj li cov tu plaub tu ntug, muaj li txiv Tooj Pov, yog ib tug noj tau hais tau. Qhov kuv tias noj tau hais tau, nws noj tau hais tau thiab cem tau thiab. Txiv Tooj Pov, nyob qhov twg sawv rau sawv daws, cov kwv tij sawv daws pom, sawv daws paub koj. Ces muaj a cas Tsuj Moos, koj nyob qhov twg a cas Tsuj Moos? Tus no yog ib tug, qhov kuv hu a cas Tsuj Moos no mas vim tias xab maim kuv tseem nyob rau Thaib teb, thaum kuv kawm ntawv nws yog ib tug professor, kawm ntawv nws hais txog ntawv Nplog no ces nws yog ib tug kawm ntaub kawm ntawv siab, ces nws yog a cas Tsuj Moos. Tus ntxiv no ces yog ib tug tswv lag luam, tej zaum nej yeej paub nws zoo lawm, yog hlob Nom Hwm, Nom Hwm Yaj. Ces tus thib rau no yog Vam Yig, Tub Vam Yig, tab sis mas zoo li kuv tsis pom nws tuaj no. Es ua tsaug rau Tub Vam Yig, txawm koj tuaj tsis tau los qhov no yeej yog ib qho txiaj yog ntsig rau peb nco ntsoov koj lub txiaj lub ntsig. Muaj Txooj Yias, tij laug Txooj Yias no nws ho tau tsiv mus nyob rau lwm lub zos lawm, hnub no nws tuaj tsis tau. Ces peb yuav nco tij laug Txooj Yias lub txiaj lub ntsig. Tus thib rau no yog Txhiaj Yeeb, ces kuv kuj tsis pom txiv Txhiaj Yeeb tuaj qhov no thiab. Txawm li cas ua tsaug rau txiv Txhiaj Yeeb na, thiab ua tsaug rau hlob Vaj Tsheej, Vaj Tsheej Xaiv Phiab na. Ua tsaug hlob Vaj Tsheej, koj yog ib tug tij paub tab, muaj koj nyob hauv peb pab tu ntaub tu ntug xwb ces tsis hais los lawv pom xwb lawv paub tias Vaj Tsheej yog ib tug paub tab, tu ntaub tu ntug. Ntxiv ntawd los mus rau peb muaj li cov culture, muaj kab mob kev nkeeg, muaj li Tswv Kav Yaj. Tswv Kav koj puas tuaj no Tswv Kav? Tswv Kav yog ib tug ntawm peb tsev neeg, Tswv Kav yog ib tug paub kab li kev cai Hmoob, paub zoo li tseem paub zog teeb meem thiab. Qhov kuv hais li ntawd mas vim tias nws txawm, Tswv Kav tseem txawj tshuab qeej zog thiab, ces tshuab qeej thiab paub kab tshooj kev kom paub txiv xaiv tab sis yam txawj teeb thiab. Es ua tsaug rau Tswv Kav. Ces kuj muaj li Fwm Kub, tab sis Fwm Kub tuaj tsis tau qhov no thiab. Muaj Tswv Foom, Tswv Foom Yaj, Faiv Yias ne, Faiv Yias.